Qu'est-ce que c'est que l'Aïd Bodedut? L'Aïd Bodedut, c'est le fait de parler avec Hachem dans sa langue. Mais en quoi ça consiste? Pourquoi, principalement, on entend ça chez les Breslev? Pourquoi c'est chez eux qu'on entend ça et c'est pas quelque chose qu'on entend de... C'est pas très courant, on va dire, dans les autres courants, on va dire plutôt orthodoxes ou classiques, d'accord? Est-ce que c'est quelque chose que Rabbi Nachman aurait inventé? Je ne sais pas. C'est des questions qu'on peut se poser. Et au passage, savoir où, quand, comment, à qui s'adresse l'Aïd Bodedut, ça concerne tout le monde, combien de temps il faut le faire, voilà, plusieurs questions déjà en introduction pour essayer d'entendre le sujet. Azkvodarav, Bezrat Hashem, בהקדמה, ממש מה זה ההתבודדות? סתם, המילה הזאת אפילו כאילו מפחידה קצת בצרפתית, התבודדות זה נראה עולם מלא. אז מה זה ההתבודדות? גם דבר פשוט, למה מרגישים שכאילו הברסלבים אומרים, מדברים הרבה על זה, וגם הרב זה כאילו זה הנקודה מרכזית מהרב בכל הספרים, אז למה האחרים, כאילו האחרים לא מדברים על זה? ומתי לעשות את זה, איפה לעשות את זה, איך לעשות את זה, למי זה שייך, גברים, נשים, ילדים, מי שייך לזה, יהודים, לא יהודים, דבר שמולת. Souvent ça loué pour l'éternité. דבר ראשון, בואו נלמד קצת מה היה עם עם ישראל כשעם ישראל היו קיבלו את התורה על ידי משה רבנו. Le peuple d'Israël, déjà, on va voir, ils ont reçu la Torah par l'intermédiaire de Moshe Rabbeinu, notre maître. וקיבלו את המצוות. Ils ont reçu les commandements. אחד מהמצוות זה להתפלל. Un des commandements qu'ils ont reçus, c'est de prier. כשקיבלנו את הציווי להתפלל, לא קיבלנו לא סידור, לא ספר תהילים, לא לקוטי תפילות, לא שום ספר של תפילות. Quand on a reçu l'ordonnance, le commandement de prier, on n'a reçu aucun livre de prière qui s'accompagnait avec cette ordonnance. Ni le livre des psaumes, ni le Likutei Tefilot de Rabbi Nathan, ni rien du tout. אז איזה תפילה? Alors de quelle prière on parle? שאדם ידבר עם השם ברך, משהו שיוצא לו מהלב. On parle d'une prière que l'homme il va parler avec Dieu, ce qui lui sort du cœur. אז התפילה שעם ישראל התפללו, Alors la prière que le peuple d'Israël il a priée à l'époque, ממשה רבנו depuis Moshe Rabbeinu עד עזרא הסופר, jusqu'à Ezra le scribe, כמעט 1000 שנים, presque 1000 ans, כולם עשו התבודדות. ils faisaient tous התבודדות. כי כולם התפללו כל אחד מתי שרצה, בכמה שרצה, Chacun il priait quand il voulait, combien il voulait, ובשפה שלו. et dans sa propre langue, la langue maternelle. זו הייתה תפילה, ככה הרמב"ם. C'était la prière de l'époque. הרמב"ם שהוא ראש הפוסקים, ככה כותב. Le Rambam, qui est la tête de tous ceux qui tranchent l'halakha, tout le maître tranche l'halakha, comme ça il écrit. הוא כותב שהתפילה שיש בו ציווה עלינו, זה פשוט לדבר איתו. La prière que Dieu nous a ordonnée, c'est tout simplement de lui parler. אז קודם כל כבר עכשיו מבינים, זה לא רבי נחמן מברסלב המציא את זה. Alors déjà, on comprend que c'est pas Rabbi Nachman de Breslev qui a inventé cela. רבי נחמן אמר, כל הדרך שאני מלמד זה דרך שבה הלכו אבותינו. Rabbi Nachman, il nous a enseigné, il a dit, tout le chemin que je vous enseigne, c'est le chemin que nos ancêtres eux-mêmes ont passé et ont utilisé. ולכן, כבר הסתכלות אחרת לגמרי. Alors déjà, on a un autre regard complètement différent déjà sur ce que c'est que l'Aïd Bodedut. עכשיו, יש לנו היום סידור. Aujourd'hui, on a un livre de prière. יש לנו חובה להתפלל שחרית, מנחה בערבית. On a l'obligation de prier la prière du matin, du midi, de l'après-midi et du soir. אנחנו אומרים תהילים, ברוך השם. On dit les psaumes grâce à Dieu. ועוד תפילות וכו'. Et d'autres sortes de prières. אבל צריכים גם את לא צריכים, חייבים. On est obligé. לעשות את ההתבודדות. C'est pas qu'on doit, c'est qu'on est obligé de faire cette Bodedut. זה שייך לכל בני העולם. Et ça concerne tous les êtres de la terre. וזה שייך, כמובן, גברים, נשים, ילדים, כולם. Ça concerne les hommes, les femmes, les enfants, juifs, non-juifs, tout le monde.
כל אחד הוא בן של בורא עולם. Chaque être humain, c'est le fils du créateur de l'univers. מתי שהוא רוצה, הוא מדבר. Et quand il veut, il peut parler avec le créateur. אלא מה? יש לזה, בכל אופן, איך בן אדם באמת, באיזה שעה, כל שעה, כל 24 שעות, כל שעה שאדם... À quel moment précisément le faire? Dans les 24 heures, l'heure qui vous arrange. באיזה מקום? בכל מקום, אין איזה מקום, כמו תפילה, שצריכים לבוא לבית כנסת, או צריכים לעמוד, בעמידה צריכים לעמוד, אין זה שום כלל. Dans quel endroit on doit le faire? C'est pas comme les autres prières où on doit aller à la synagogue, on doit se tenir debout par exemple pendant la mida. Il n'y a pas d'endroit. Ça peut être l'endroit qu'on veut. Il n'y a pas de règles précises. כל אחד רוצה ללכת, הולך. אני אוהב ללכת בהתבודדות. Chacun il fait comme il veut. Ceux qui veulent marcher, ils marchent. Moi, j'aime marcher quand je fais Hitbodedut. למה כשהולכים יש יותר דיבורים. Parce qu'on dit que quand on marche, il y a plus de paroles qui sortent. יכולים לעמוד, יכולים לשבת. דוד המלך, רוב ההתבודדות שלו היה במיטה. On peut se tenir debout stable, on peut s'asseoir. Le roi David, la majorité de son Hitbodedut s'est fait dans son lit. נכנס למיטה, והיה ממלא את הכרית דמעות, ומתבודד ומתבודד. Il rentrait dans son lit et il remplissait il humidifiait son coussin de ses larmes et il priait, et il priait, et il priait. אז ברוך השם, עכשיו, וזה, נכון, אנחנו מלמדים שאדם בא לדבר עם השם, בא לדבר, זה דבר ראשון שיתחיל עם תודות. Et nous, on enseigne que quand quelqu'un parle avec Hachem, la première des choses qu'il doit faire, il doit venir avec des remerciements. אתה בא לדבר עם השם, אז מה, כל כך הרבה דברים, הוא עושה לך טובות כל כך. Tu viens maintenant parler avec Hachem. Hachem, il te fait tellement de bonté, tellement de bonnes choses. וברגע הזה שאתה בא לדבר איתו, כמה טובות הוא עושה לך. Et le simple fait que tu viennes lui parler maintenant, combien de bonté il est en train de te faire maintenant à cet instant précis. לכן, ההתחלה זה להגיד תודות. C'est pourquoi le début de l'Hitbodedut, c'est dire merci, remercier. כמה ש... 4 דקות, 2 דקות, אומר תודה לשם. Chacun, 2 minutes, 4 minutes, il remercie Hachem. זה חלק, ככה, כי ההתבודדות היא פותחת את הכל. L'Hitbodedut, ça ouvre tout. אחר כך אדם, יש לו בעיות, אז יש לו, כל דבר פותר את זה בצורה הכי ממש מהשורש. Alors, après, la personne, elle a des problèmes. Mais avant tout, elle a ouvert cette discussion de la meilleure manière que ce soit à la racine de ce qu'il faut. הוא לא הולך לפקידים, הוא הולך למנהל. Il va pas maintenant voir les petits officiers, les petits ceux qui sont, on va dire les petits sous-fifres. Il va voir directement le directeur. Il va voir celui qui gère, le grand directeur. אז כל דבר. אז לכן אדם, אני הרבה פעמים אומר, בלי העולם הבא, העולם הזה, אני לא מבין איך בן אדם יכול לחיות בלי התבודדות. Je dis de nombreuses fois, sans parler maintenant du monde futur, je parle de ce monde-ci maintenant. Comment est-ce qu'un homme il peut vivre dans ce monde-ci sans avoir son moment d'Hitbodedut? הנה עכשיו היה הנגיף הזה, המגפה הזאת היה. Voilà, maintenant, il y a eu l'épidémie là qu'il y a eu. ואנשים היו סגורים בתוך הבתים. Les gens, ils étaient enfermés chez eux. והרבה בתים התפרקו. Et il y a beaucoup de maisons qui ont éclaté, qui se sont détruites. אבל אם היה אפילו רק הבעל לבד, Mais s'il y avait maintenant juste le mari qui faisait lui Hitbodedut, היה עושה כל יום, אז היה מספר תודה. qui faisait chaque jour et qui racontait Hachem et qui disait merci Hachem. תעזור לי עם אשתי, Aide-moi avec ma femme, תעזור לי עם הילדים, aide-moi avec les enfants, עם הפרנסה וכו'. aide-moi avec la parnassa, le moyen de subsistance, etc.
הוא רואה איזה קושי, הוא הולך, מדבר עם השם. Il voit qu'il a une difficulté directe, il va parler avec Hachem, il lui en parle. יש לו, הוא יעבור את התקופה בקלות. Et il passe, en faisant ça, il va passer toute cette période-là avec facilité. ואם הוא ירבה בתפילה, יעבור את זה כמו בגן עדן. Et s'il avait multiplié ses prières, c'est pas seulement qu'il aurait passé, il aurait été dans cette période-là en plein paradis pour lui. אז ודאי שאדם, למשל אדם אין לו זיווג. Par exemple, un homme qui n'est pas marié, אדם אין לו ילדים. un homme qui n'a pas d'enfant, אדם חולה. une personne qui est malade, אין לו פרנסה. qui n'a pas de moyens de subsistance, יש לו איזה ילד qui a un certain enfant qui lui fait l'enfer. שעובד איתו, שעובד איתו. אז בהתבודדות, הוא מטפל בבעיות שיש לו בחיים. Alors quand il va faire son audit de doute maintenant, il va s'occuper des vrais problèmes qu'il a dans sa vie. הוא הולך לא לפקידים, הוא הולך לבעל הבית. Il va pas voir les petits bureaucrates, les petits sous-fifres, il va voir le patron, le vrai patron de l'humanité. בדבר. Sur chaque chose, il fait ça. אז יש גם עוד דבר חשוב, שזה נקרא חשבון נפש. Il y a une autre chose qui est importante qui s'appelle l'examen de conscience. שאדם כל יום צריך לעשות תשובה, מה עשיתי מאתמול בהתבודדות עד היום בהתבודדות. Un homme, il doit faire tous les jours tchouva, il doit se repentir. C'est-à-dire, entre la veille et aujourd'hui, qu'est-ce que j'ai fait entre hier et aujourd'hui, entre mon de d'hier et d'aujourd'hui. ואז אדם מספר לקדוש ברוך הוא, אתמול בשעה הזאת עשיתי התבודדות. משם הלכתי פה, עשיתי ככה, מספר לקדוש ברוך הוא כל דבר. Et alors, quand il raconte tout à Hachem. Il dit voilà, hier Hachem, hier, j'ai fait mon article des doutes. Et après, j'ai été là-bas, et il m'est arrivé ça, et il s'est passé ça. Il raconte chaque chose. ואז כל דבר טוב, הוא אומר תודה. Et alors, sur chaque bonne chose, il dit merci. תודה, שמעתי את השיעור בשעה, פה בארץ ישראל, זה 10 תודה, שמעתי את השיעור. Merci que j'ai dit secours ici en Israël, maintenant il est 10h et quelques. Merci que j'ai dit secours à 10h et quelques. כל אחד מה שעשה, זה הלך לאכול, הלך להתפלל. Après le cours, chacun ce qu'il a fait, il est parti prier, il est parti manger, לדבר עם אשתו. il est parti parler avec sa femme. הוא מספר לשם בכל דבר. Il raconte à Hachem toutes choses qu'il fait. דברים טובים, הוא אומר תודה. Les bonnes choses, il remercie. פתאום הוא פוגש שהוא עשה עבירה. Et d'un coup, il se rend compte qu'il a fait une bêtise. אז הוא מתוודה לפני השם ברך. Il fait son vidéo, il énumère sa faute devant Hachem, premièrement. בראש העולם, כך וכך חטאתי. Maître du monde, j'ai fait telle et telle faute. תסלח לי, תמחה לי. Pardonne-moi, excuse-moi, תעזור לי לא לחזור על זה עוד פעם. aide-moi à pas recommencer cette erreur. אז אדם יוצא שבמשך החיים שלו, Il se trouve donc un homme tout au long de sa vie. גם אומר תודה על כל מה שעובר עליו בחיים, Déjà, il dit merci pour tout ce qui lui arrive dans sa vie. וגם הוא מתפלל על כל דבר ודבר. Et aussi, il se retrouve à prier pour chaque chose qu'il a besoin dans sa vie. Cette personne-là. עושה תשובה על מה שצריך לעשות, תשובה. Il se repent, le fait de se repentir sur ce qu'il a besoin de se repentir. אז אין זה משהו ש... מי שזוכה להרגיע את עצמו לזה, כל אחד, הוא יגיד לך, אני לא מבין איך חייתי עד היום. C'est une chose tellement incroyable que n'importe quelle personne qui a la chance de pouvoir le faire va te dire comment j'ai pu vivre jusqu'à aujourd'hui sans pouvoir faire mon audit des doutes où je parle avec Hachem. טוב, אם יש עוד שאלות, אז זה השם. Alors, une autre question qu'on va poser tout de suite au Rav, c'est une question qui est quand même assez importante, mais on va essayer de... Pourquoi est-ce que Rabbi Nachman il parle de 60 minutes? Comme si que une minute ça vaut rien. למה 60 דקות? למה 60 דקות? גם מילה אחת זה מצווה. אדם אומר, בגלל שאמרנו שהתפילה, שאדם מדבר עם השם זה דאורייתא. Voilà. Mais pourquoi est-ce que maintenant 60 minutes? Pourquoi Rabbi Nachman dit ça? On a dit que maintenant, même un mot de la Torah, un mot de prière, c'est une mitzvah de la Torah. אדם אומר, אבא שבשמיים, תעזור לי. Un homme il dit, maître du monde, aide-moi. אבא שבשמיים, תעזור לי. הוא קים 4 מצוות. Il a déjà fait 4 mitzvot, en hébreu ça fait 4 mots. אולי בצרפתית זה יותר. Ken, peut-être qu'en français ça ferait plus de mots. עושים יותר מצוות. וגם רב, שאלתי כאילו, יש כאלה שאומרים... אוקיי.
אז למעשה אפילו כל... תודה רבה לך הקדוש ברוך הוא על הכיסא. Merci Hachem pour שאני cette יושב chaise. עליו. אז תודה רבה עליך הקדוש ברוך הוא על הכיסא שאני יושב עליו. 9 מצוות עשיתי. Alors en hébreu, le fait d'avoir dit merci Hachem pour la chaise, ça c'est 9 mitzvot. Je viens de faire 9 commandements que j'ai accomplis. תודה רבה על השולחן. Merci beaucoup pour la table. תודה רבה על החשמל. Merci beaucoup pour l'électricité. על המזגן. Merci beaucoup pour la climatisation. תודה רבה על החיוך. Merci beaucoup pour le sourire. כל מילה שאומרים מצווה. Chaque mot qu'on dit, c'est un מילה, commandement. מילה. אז באמת, אז למה צריכים 60 דקות? Alors puisque n'importe quel mot c'est une mitzvah, alors pourquoi est-ce qu'il faut faire 60 minutes? אז אמיר הברסלב, שהוא... הוא גם הפתיע על זה, לא? לפני שנגיד למה צריכים 60 דקות. הוא הפתיע שמי שעושה כל יום שעה התבודדות. Avant même de dire pourquoi on va faire une des doutes, 60 minutes, Rabbi Nachman, il faut rappeler qu'il a promis, il a garanti que celui qui ferait cette heure des doutes, גם בזוהר כתוב את זה. et même dans le Zohar, le Saint Zohar de Rabbi Shimon Bar Yochai, c'est écrit cela, כמה פעמים. plusieurs fois c'est écrit, שמי שעושה כל יום חשבון הנפש. que tout celui qui fait chaque jour son examen de conscience, הוא לא יראה פני גיהנום. il ne verra pas la face de l'enfer. ייכנס לשער גן עדן. Il rentrera directement au paradis à 120 ans. רבי ממש הפתיע על זה דברים עצומים. Et Rabbi Nachman, lui, il a garanti et promis des choses incroyables à celui qui ferait cette heure des doutes. אני הרבה פעמים אומר לאנשים, אתה יודע מה? אתה עכשיו הקדוש ברוך הוא, טוב? De nombreuses fois, je dis aux gens, tu sais quoi? Maintenant, c'est toi Dieu, c'est toi Hachem. ואני הבן שלך. Et moi, je suis ton fils. ואני כל יום בא ומספר לך מה עשיתי מאתמול עד היום. Et je viens te voir tous les jours et je te raconte ce que j'ai fait entre hier et aujourd'hui. ואני מספר לך שפה קשה לי. Et je te raconte que ici j'ai des difficultés dans tel domaine. ואני מבקש ממך סליחה שאני עובר אסורך. Et je te demande pardon que j'ai transgressé ta volonté dans tel domaine. ואני אומר לך תודה על זה, תודה על זה. Et je te remercie pour ça et pour ça. אז תגיד לי, אתה עכשיו, אתה בן אדם, שקוראים לך הקדוש ברוך הוא. Dis-moi maintenant, toi que t'es un être humain qu'on t'appelle la Kadosh Baruch Hu, qu'on t'appelle Hachem là tout de suite. מה היית עושה כזה, בן? Qu'est-ce que tu aurais fait maintenant avec un enfant pareil? היית כועס עליו. Tu te serais mis en colère sur cet enfant? אפילו אם נשאר באיזה עבירה, אתה רק אוהב אותו, ורק... Même s'il a fait une bêtise maintenant, toi tu peux que l'aimer avec ce comportement. והקדוש ברוך הוא הרבה יותר רחמן מכל בן אדם שבעולם. Et le maître du monde, il est bien plus miséricordieux que n'importe quel être humain qui existe sur terre. עכשיו, למה צריכים 60 דקות? Ah maintenant, pourquoi 60 minutes? כי רבנו הבין שזה המינימום שבמינימום שאדם יכול לעשות חשבון נפש אמיתי ותודות אמיתיות ולקחת נקודות מסוימות להתפלל עליהן. Parce que Rabbi Nachman, il a compris que c'est le minimum possible pour pouvoir faire à la fois les remerciements, l'examen de conscience et aussi prier sur un sujet en particulier pour pouvoir avancer dans la vie.